yam twg los tsis zoo, ua yam no los tsis zoo, zaum kiag los tsis zoo, sawv kiag los tsis zoo. Cas yuav muaj txiv zoo li tsis muaj li lauj. Tej txiv no mas phem tas tas li na. Tsis tsim nyog yus los muab lub niag cev nkauj xwb uas yus mus pab kuaj nas ngas tau thib ib los rau nws kov ua si kiag. Yam twg los yog yus xwb. Tej me kaus mom no los tseem yog yus yuav ntxhua thiab. Tej me khau no los tseem yog yus so thiab. Tej txiv no mas muaj los zoo li tsis muaj. Siab phem siab tub siab nees ntuj. Tej kaus mom los yus xaws rau nws, nws twb tsis quav ntsej kiag li. Tsis nco qab tias thaum ntawd yus twb yog ib tug nas ngas thiab no. Tom pog laus Tswv Ntxhiab, kam koj txoj sia yuav ntev ua luaj. Mob ntshav siab los ntau lub xyoo, mob ntshav siab los ntau lub xyoo, los cas nim zoo li tsis txawj tuag li os. Koj txiv, koj hais li koj, koj puas paub tias kuv lub mis no na, puas paub tias tsis muaj leej twg kov tsis muaj leej twg noj, txaj muag kawg kiag lawm, koj puas paub ntawd? Es cas koj yuav mus haus dej haus cawv li koj los? Koj tsis paub txaj li muag nyob zej rau zos li lawm. No cov pab thav hauv muab tuaj na, yuav txawj kuam xyoo thiab, ho noj moo lawv muab na, los dig na. Koj niam tsis nco thaum tias kuv sab ceg mas niam qab qab zib no los txhu npias twb tsis qab npaum no los, cas koj pheej mus haus npias ua luaj li, koj tus ntsej muag ntawm koj na, koj txiv. Pog laus, koj hais lus ntau ntau mas koj puas paub hais tias kuv mus nrog nom nrog tswv nyob na kuv tsis tau yog mus ua sib ua dog ua dig na. Koj puas hu as? Koj hu ai li ai pes yus kam puj laj puj nyaj de, yus kam dob tawg de, pab de yus kam loo le de. Tau coj yus kom qhuaj coj npaum ua qhuaj nqa laim pe, pab meej tos. Coj nib nib coj pes kis npias li pob dis de, coj qhov cai mus coj heb kas pob dai. Ai thib heb kas pob dai li npau kiau, npau kiau thib npau kis npias lab kis laub, ces kiau thib npau cau li npau kawg a nam de. Teej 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 ngas mas li, mis lub phu diaus li cov npau kawg xais tsho khiab mis lawm, tsho khiab mis xais lawm. Qhov qhuaj li ua mej tham ma das li, puas qhov cai npau? Coj npau kis li lawm, qhuaj theem npau lav na. Kuv yuav cov xab npum no kiaub los rau koj puas tsawg lub? Kuv yuav tsheej dab tsheb los xwb los koj tsis da dej koj yeej tsis txhuam li. Koj yeej tsis zawv plaub hau li, koj paub tias koj cov plaub hau lawm. Ua cas hais li ntawd thiab no? Es yuav tha qhob peb cas tsis tha kom khwv khwv li, tej hluas nkauj tom ntej, tej hauv TV koj pom nas ej lawv teej na, es koj teej li koj paub tias khwv li cas. Tsis muaj ib yam sab nrad saib. Zoo rau qhov tias sab nrad tsaus ntuj dhau. Qhov mas cub puas phooj thav dov twg ho dov twg ho puas mis tag kiaub los yog hu cas teb chaws no. Ven niam puas mis ven npoo ntawd. Coj koj hais qhuaj lawm, qhuaj koj lawm npawg, du lug xum kas phaj qhuaj ne. Koj coj hais qhuaj mas pom ne, qhuaj ab no tib qhawv tub qhawv ne. Koj mus tib coj xwb mas ne, coj hais qhuaj moo xwb xwb. Qhuaj koj hais qhuaj a nab na, qhuaj pom hais tha tha tha, qhuaj tha tha lawm koj a nab me. Cov ub npaum, เดี๋ยวนี้มันวัยรุ่น สาวๆ น้อยๆ มันเกิดขึ้น cov me nyuam nkauj yau me me los loj loj no coob zuj zus tuaj lawm. Kuv tsis pab hlub ces yus tus tu siab ces koj txhob chim chim. Es kuv mus hlub lawv zaum puav zaum puav xwb. Koj txhob tu tu siab, koj yog niam tsev, koj lub hauj lwm, koj paub tias koj lub hauj lwm dab tsi? Koj lub hauj lwm yog tus npua nyob nram nkuaj no lawm. Koj yuav kuv los yug npua xwb los? Tiag tiag mas kuv tsis tab cai tias yuav yug npua, tab sis ua mus ua los kuv saib koj, koj tsis du lais koj tus kheej, koj hais lus los koj hais lus rau kuv na, koj twb tsis hais lus li ib tug niam tsev tias, me koj txiv, cov nyuam qhauv npaum. Kuv los txog tsev los twg koj hais tias, Koj nthe kuv cuag nkaus li cov poj nplog lawv tom chaw tsheb xais nwm xais taib xwb lawm. Tseem quaj, tseem quaj, taib xais taib na. Koj txog ntua thiab tsov tom tuag, ua cas tsis tau tuag li. Es kuv yam xav nyob ces kuv hais ncaj rau koj, kuv muaj cov mos mos tos kuv coob. Kuv yuav mus coj ib tug los ua niam yau na, tsov tom pog laus tswv ntxhiab, cas koj txoj sia yuav ntev ua luaj. Mob ntshav siab los ntau lub xyoo, mob ntshav siab los ntau lub xyoo, los cas nim zoo li tsis txawj tuag li. Tab sis nyob saib kuv ob tug nyuj sib nraus tod thiab, saib kuv ob tug maum npua thiab kuv pab qaib sib ncaws na. Txhob pub xiam na, los txog tus qaib twg yuag zog nqaj ntse rau koj mas. Es koj kawm mus tiag tiag los? Kuv yuav mus. Es no twb yog ncej qab na, koj tsis saib mas ne. No tsis yog ntag. Es no tsis yog thiab los? Loj tau npaum no na. Yuav los txham npias tuag. Nyob ntawd tiag. Kav tsij nyob ua koj tau lwm, kuv yuav mus nrhiav hluas nkauj lawm. Cas ua lub neej nyob yuav tus txiv quav dej quav cawv, tham hluas nkauj rau ub rau no tsis ntshai mob lub es lawm cas. Ib pliag mas khi ib tog zuj zus tuaj mas kuv yeej tsis xyuas nws kiag li ntag. Cas kuv tus hluas nkauj, koj tus hluas nkauj luag li no lawm thiab. Hnub no kuv txiav txim siab lawm, kuv paub hais tias koj, peb cov npua ntau, nyuj los ntau, qaib los ntau, koj yuav ib leeg xwb koj yuav tu tsis tas. Ces kuv coj ib tug niam yau los ntxiv thiab. Tus niam yau no mas kuv mus xaiv tus uas tsis muaj neeg yuav li xwb na. Thiab tus niam yau no, txawm kuv yuav los txog rau koj nyob los nws yuav tsis ncam koj ib los koj cem npaum twg los nws tsis teb koj. Teb koj. Koj puas paub hais lus? Koj hais lus ne. Tus no kuv yuav tus no los xwb koj txhob chim. Thwm hais tias kuv yuav los pab koj ua liaj ua teb ua hauj lwm xwb, siab loj loj yuav ua niam tsev yuav tsum siab ntev ntev na. Tab sis mas kuv lub xwb tias los txog tsev thaum twg mas yuav ntuav li xwb. Kuv las khas koj ces xoo koj hau kom dhau li lawm na pog laus. Koj txiv, tsis txhob dhuav kuv. Tam sim koj tau tus no ces tus no ua tsis tau ib yam dab tsi rau koj ces koj yuav tu tu siab os. Qhov ntawd mas cia a no qhuab mas tham txog tham qhov no rau txaj chaw na. Peb lub tsev no tsis tshua loj thiab ces faib kiag sab no rau nws nyob, koj nyob sab tom no. Kuv yuav tom no kuv tsis yuav ntxiv li lawm mas los. Ua tiag mas, me aib xab. Tau kawg no. Niam yau, pab pab, nyob los rau koj niam yau na, pab pab no. Koj hais pab pab rau tsam niam loj no niam loj khib. Tau tus niam yau los xwb tseem chim thiab ces ncaws li xwb na. Tos los. Ua li los mas. Pab kiag nws thiab, yuav pub qaib, yuav muab qhauv rau qaib noj yuav muaj li cas. Tus nyuj nqaus no, koj qhia tias mus puab nyuj no koj tsum hais tias mos mos no, thiaj paub puab nyuj na. Pab zos, es luag yuav mus nrog dov tawj pom xooj lawv haus npias lawm. Yuav khib tuaj los pov tseg rau ntawd kom yuav yug thiab. Ua cas koj sab mis no pawv lawm, tsis muab noj noj tas los? Ua, nws noj ib sab tshuav ib sab xwb, es koj tsis chim li los? Chim kawg nkaus li thiab. Cas koj yuav mus nyaum ua luaj li thiab na? Kuv yuav qhia koj hais tias wb mus pub qaib mas yuav tsum tau maj mam pov no qaib thiaj li tsis tseeb no mus. Ho pub nyuj mas maj mam mus tau mas nqa rab npaum taub mus mas nrhab ceg dav dav no tib tuav. koj tsis yuav li cas koj tseem mus yuav ib niag nqis tau lawm no los pab tsis tau kuv hauj lwm li na. Koj xav li ko mas tus no kuv tus niam mos ab na. Lub paj no mas yuav tsis tau muab rau kuv ua ntej os. Cov niam loj no yuav poob ve thi os. Tsis pub cai li na. Koj puas paub hais tias tus no yog kuv tus niam mos ab, koj ua dab tsi koj tsum hais zoo rau nws. Nws yog tus uas yuav los ua rau peb yim neej muaj suab muaj npe, nto koob nto npe, muaj moo. Paub cai los? Paub cai mas. Ua cas koj sab mis pawg thiab, no tsis muaj noj ib sab lawm na. Ob niag no mas zoo no, thaum kuv mus coj ces xoom xaim sab no sab lawv ko ko heev ces ntshaw tawg, ces tshuav sab no xwb. Tab sis mas ua no na, yuav tau los ces peb leeg ces peb nyuaj nyuaj li ces peb pw ib tag los peb nyias pw nyias. Koj txiv na, ua li no na, vas cas txog vas as thiv muaj xya hnub, ces kuv tuaj peb hnub muab plaub hnub rau nkawd, nkawd los tom qab. Koj puas kam? Kam los? Koj mas siab zoo tshaj yom. Koj puas kam? Koj puas kam os? Xya mos no koj tau tib mos xwb puas kam? Ok, ok, ces mos no ces yog niam mos ab mos no. Koj txiv tsis tau na, kuv yog niam loj mas yuav tsis tau muab kuv ua ntej na, nws yog niam mos ab. Koj twb nrog koj pw tau 10 xyoo no koj tsis dhuav los? Koj cov ua zoo zoo los. Mos no na yog mos uas niam mos ab mos, neb ob leeg mus pw ua ke, neb ob leeg pw ib tag. Tsis tau, tsis tau kiag li na, tsis zoo siab li na. Tub khiav tas tsis paub cai, neb pw neb niam loj, mloog lus, mloog lus, mloog lus, yog pw ua ke. Los txog ntua xwb koj yuav siv yuav nce txaj ntag. Twb tod los ntev ne. Niam mos ab, vauv laus dai npaum. Xwb nyaam no. Tam li no niam mos ab ơi, เฮามีเมียหลวงสองคนเด้อ เวลาเฮ็ดนี่บ่ต้องออกเสียงดังนะ ต้องปิดปากปิดจมูกเนอะ บ่ต้องให้ออกเนาะ เออ บ่ให้ต้องมีเสียง หืม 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 ได้เลย ได้ ไม่ให้มีเสียงออกมาเลย บ่ให้มีเสียงเลยวะ จะเก็บทุกละเม็ดทุกละเอียดเลย โอเคนะ อันนี้อันยังบ่มีหยังใหญ่เท่เนาะ Koj txiv, thaum li ko mas, pw neb tom txaj na, thaum kuv thiab lawm na. Pw neb tom txaj, neb txhob sawv los tom peb txaj, yog muaj yog lub txaj na. Ib pliag neb mus nce neb txaj, wb mus nce wb txaj no na. Kav liam neb, pab pw los li yom. เจ็บแล้ว ไอ้เด้อ เจ็บไหล่แล้ว เจ็บไหล่บ่ บ่เป็นหยัง เงินเนาะ Txhob ceb toom nais no. ตรงก้นเด้อ แม่นบ่ บ่ธรรมดาเลยนะ ให้ค่อยที ค่อยที เอา เฮ้ย บ่แม่นตรงนี้ ตรงนี้ข้างหน้านี่ Ok, thaum neb sawv ntxov ces wb mus tab laj, cov niag pog laus no ces nws nyob nws es kuv coj koj mus thiaj puag tim Nplog teb, wb mus thiaj puag tim As Nkas Kuam lawv lub loos ne. Neb txhob mus ua si mas. Niam loj, niam loj, neb lub txoj hauj lwm yog zov kuv ob tug nyuj thiab cov qaib thiab cov npua tod xwb, เข้าใจบ่ Yog tias koj tseem ua li no na, kuv muab koj nrauj kiag xwb ntag hos. Koj txawm nyob los yeej tsis muaj nuj nqis rau kuv, txawm mus los tsis muaj nuj nqis rau kuv na. Tham tus ub tus no yuav tus ub tus no los xwb. Puas dhau kuv tsis xav yuav koj li os. Ntsej muag, yuav nrauj yuav kuj nrauj mas mus. Nrauj tus no nrog koj thiab mus. Tus no kuv tsis yuav. Thaub qham tus ne. Tsis nrog nej nyob lawm. Luag hais tias Nyob yuav tsum da dej ntxuav pob tw thiab thiaj li luag thiaj hlub. Ua tsaug na. Qhov no yog ib qho uas me me hais tias thaum peb movie cas, vim qhov tias txoj kev yuav niam hlob niam yau no yog ib txoj kev uas tiag mas zoo yog, tab sis mas zoo nkaus li xeem khoom tsis tshua yoo lav ces peb lam yuav ib leej tus mas yog, puas yog, lam yog, lam xwb na yog. Tab sis tiag tiag mas yeej xav kom puv nkaus tsev ntag. Rau tawm na, rau tawm 10 xyoo na, nej cov muaj nyiaj na, Nom Moos na, ib tug xwb na, ntau tus sab na. Cia peb hais lub neej uas ntawm khauj khuav no ces yog koj muaj ntau ntau tus no ces yeej nyuaj zog na, es sawv daws ib nyuag li hais nrhiav kom tau tus uas yus nyiam nyiam thiab hlub, yuav ib tug ib leeg tug kav tug na, es thiaj kom pab ham txhob ntau ntau rau lawv cov hlob lawv thiaj tsis tau daws peb cov teeb meem na. Es txuas ntxiv tom ntej no mus ces peb yuav mloog nkauj xwb na, ces peb tsis ua lab qhov lawm. Txij txuas no ces yuav hu nkauj pais lawj lawj cov tuaj lub ngas no, lub ngas no tseem tshuav vas thib ib ob peb no xwb na. Zoo siab, zoo siab no tuaj tuaj ua kev yam thiab hu nkauj thiab uas tuaj ntsib nej sawv daws. Zoo siab tshaj plaws na, qhov no yog qhov uas thawj zaug uas tuaj hu nkauj hauv Vias Cas no. Xyoo no yog xyoo uas muaj moo peb tau tuaj mus deb heev thiab mus puag pem xeev thiab tab sis mas mus txog pem kuj tsis ntsib ib txhia thiab ces kuj los ntsib tam no ces zoo siab. Es zoo siab muaj cov phooj ywg los tim Meskas los thiab tuaj Fab Kis teb, puag ta kuv ntsib cov Nkuas Yas tuaj tim Fab Kis tuaj tib si thiab, es tuaj tim Thaib thiab tuaj sawv tuaj pem Suav tib si tuaj, qhov no yog ib qho zoo siab sawv daws tuaj koom coj los tseg. Txuas no mus yog mloog hu nkauj na. Es ib pliag mam nce los hu nkauj vim hais tias tus neeg tso nkauj no kuv tsuas tau mus xaj xuam ib thib thiab. Thov sawv daws muab tes rau nrog rau qhov no yog, kuj yog ib qho no los xab dees tau ib zaj movie luv luv yog, tab sis mas qhov lawv ua no mas lawv qhia kom peb txhob ua li lawv os. Tsis yog tias lawv ua li no tag peb yuav tawm lawv qab, qhov no mas tsis yog na. Qhov tij xav hais tias koj yuav ob peb tug poj niam no mas tsis zoo yog, tsis zoo rau yus lub neej. Rau qhov muaj ib ob tug poj niam li no ces nyuaj nyuaj siab ces thaum kawg yuav sib cav sib ceg yuav sib ntaus xwb yog. Ces qhov ntawd kuj yog qhov lus qhuab qhia thiab qhov los xab dees rau peb cov niam cov txiv saib rau hmo no hais tias peb yuav tsum yuav ib tug hlub ib tug mus ib txhiab ib txhis, yus tus ntawd thiaj yog yus tus tav thiaj nrog yus nyob thiaj kav yus mus ib tiam xwb yog. Yog tias yuav ob peb tug no ces thaum kawg yuav sib ntaus tas ces lub neej yuav puas tas thiab yog. Nej puas xav rov qab ntsib Yaj Mim dua ib lwm ntxiv? Yog tias nej xav ntsib, yuav ua li cas? Nws muaj cov nkauj zoo mloog heev yog. Yog tias leej twg xav mloog txoj phib xej, kuv xav hais tias tej zaum Yaj Mim kuj kiam phob yuav los hu rau sawv daws tau mloog thiab yog. Rau qhov tias muaj coob tus thiab zaj nkauj los muaj ntau txoj heev. Tab sis kuv xav hais tias yog tias peb xav maj thov tau ib txoj phib xej phib xej, Yaj Mim kuj yuav tsum tau hu rau peb mloog. Ces thov caw peb sawv daws los ntsib Yaj Mim ib lwm ntxiv.